Jesus is the King of Kings. Jesus iei Nanpwuki en nanpwuki kan. Jesus is coming soon. Jesus pahn ketido. Friends and families and loved ones, riei oh kompoakepahi ko, He is raising up warriors in His kingdom in these last days. E ketin wia kakairada.